daaih wangc mungv niangx niangx, jiex jiex laaix, bangc mungv wei daaih doix hungh mouh orn nzienh aac, ndorqc zaangc dauh baac ceix cuonx loic naaic, saav loic naaic siouc haaix laaix, yunh yien wei laaix laaix suv suv fangx wangc mungv niangx niangx mingh nziv doix zongh yaangh jiex jiex ndorqc jien ndorqc baav ni, morc baav naaic wangc yien wei yien zorqv hiuv wei hemx. Baaux ninh yangh naanc naanc hengx wangc, baaux ninh yangh ni wuov deix fong guangc, naanc ninh cong-mengh paanv ziouc fouv, yien baaih naaic kuv fangx gunv ziauc dingc, zuqc taaih setv i naaic beic tiauv ziouc, jaa doic daan siangv waix loic waix daaih waix cien loz laaix, mbaaux haaix lorqc yangh duqv sic yien, mbaaux haaix lorqc yiem nzuonx duqv hnyangx, nzuonx duqv hnyangx saeng miangh maiv yauh nzienh naaic laaix ziouc kiv muc yienh wei nzuonx buonv sic loz yiec. Kouv nyei oc, gorngv camv nangc. Gorngv 18 doic se gaax. Yie heuc taux gaax. Heuc, heuc. Faaux liangx, faaux liangx. Just grab one more. Gorngv wuov yangh jeiv, ging jiex jaa-leih zorngv jienv horpc dongh buonv jienv mborqv liuh, mbuo njiec jiu-baang ninh mbuo, dorngc tin saeng-ziepv dorngc deic saeng-liuh jiex liuh, ninh gaeng yaac doix, betv nzaangc yaac yunh, horpc dongh yaac doix jiex liuh. Gorngv wuov nzuonx daaih hoc cai i mienh horpc jiem horpc weic gauh sin dongh njoux, dongh zunh njoux ziepc jaax dapv taux daaih, juov ziepc jaax dapv taux meih jiex liuh. Baeqv zuqc dorngc dongh qiex zaangc singx nzuonx daaih, gorngv wuov deix dangv yiem se diex, jeiv se diex nzuonx daaih, daaih jeiv se dioux, dioux. Yeah, yeah, yeah. Okay, grab one more. Bow your hand. Yeah, yeah, bow. Yeah, that's it. Daaih ninh mbuo, gorngv wuov, ziqc zuqv saeng nyaam tengx ninh mbuo, mborqv jiex horpc dongh buonv jienv, doix jiex ninh gaengh betv zaangc jienv lungh buonv diqv jienv jiu-baang yangh jeiv, lungh buonv diqv jienv jiu-baang ninh mbuo saeng nyaam dorngc tin saeng-ziepv dorngc deic saeng-liuh liuh, maaih yiem jeiv mv gaengh duqv deic sou faaux daaih, ninh mbuo win win naaiv, suiv huaa kuv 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 huaa ninh mbuo, siang-lorngc zaangc singx nzuonx daaih ninh hungh dingc dangv yiem yangh se diex, LA. Qiemx ninh nzuonx daaih horpc dongh doix yienx, gorngv wuov mborqv jiex nzuonx daaih haac se luc guon zinh yienx, gorngv wuov nzuonx daaih mborqv jiex nzuonx daaih yiem yaangh, gorngv wuov kungx jeiv ninh nzaeng betv yaac doix, ninh luc yaangh jeiv dongh doix dorngx se nzuonx daaih luc guon zinh yienx, gorngv wuov nzuonx daaih sieqv dorngc cin saeng-ziepv dorngc deic saeng-laengh dongh maaih yiem jeiv ninh mbuo yietc cuotv nzuonx daaih haac se sueiv huaa, douz kuv buh huaa mingh diuv siang lorngc nzuonx daaih zaangc singx nzuonx daaih ninh hungh yietc deix yietc zanc haac se ceix jiex dorngx nyei lorz yietc wuic yietc lorngc nzuonx daaih naaiv jiex sueiv huaa buoz deix nzuonx daaih douz kuv buh huaa mingh diuv, gorngv dangc ninh mbuo daaih naaiv nyei jienv taux dangc luc guon juov lorngh wuonh nyei oc. An nzengc ninh mbuo mingh nor. Mienh jaiv lienh, mienh jaiv lienh ga'naaiv nyei saah. Lauh saah. Hello, happy. I see the sad face, no? Haiz nor meih bun naaic yie nor, maaih benx COVID maiv gengh nyei, nyei jienv maiv laangh. Ni seng mengh gorx weic hi nzuonx, zongc bengx zongc doz weic ziangx longc muonc, zongc bengx zongc ziangx weic longc muonc loz-doic, buv horn jaa-deix dapv duqv loz yuonx. Ni seng mengh gorx weic hi zoix loz-doic, bengx zongc doz weic zoix daanh loz-doic, bengx zongc doz loz daanh loz weic, buv horn jaa-deix weic dapv duqv loz-doic. Ni seng mengh gorx weic hi lienc zoux lienc, zongc bengx naaic zongc doz weic zoix daanh lienc, dengx guanh maa weic daanh duqv loz-doic, buv horn jaa-deix wangc jienv loz lienc, yangh buo yangh jaax, kungx doic gorngv wuov, daaih ndorm yangh bengx maa jienv bengx yangh buo yangh jaax, yangh buo yangh jaax, Đi này nè, ok.